Iglesia Cristiana Pentecostés del Movimiento Misionero Mundial se complace en presentar el programa Allin Willakuy, un mensaje de salvación, cambio y transformación para su alma, a través de la palabra de nuestro Señor Jesucristo. Allin Willakuy. A continuación, la misionera Esther Castillo Galindo con el mensaje de la palabra de Dios. Taytanchispa kasqanmi mana kutimuqña, aleluya. Bendito Dios, ima sumaqmi chay alabanza Dios Taytanchisma, bendito Dios, aleluya. Ñuqanchikwan ñañanchis Nieves himnokunawan tiyaykuychis turi ñañaykuna kusikuywan Dios Taytanchista yupaychasti. Amén. Gloria a Dios, aleluya. Ñañay turiykuna Dios Taytanchikpa sumaq sutinpi saludakamuykichik. Gloria a Dios, aleluya. Ñañay turiykuna chay kuyakuyan alabasunchik tukuy sunqunchikmanta, aleluya. Himno 49, gloria a Dios, aleluya. Chuyam kanki, chuyam kanki, gloria a Dios, aleluya. Gracias, Tayta, huk punchawtawanraq kawsachikuwasqaykimanta. Aleluya, gloria a Dios, aleluya. Kayqaya vidayku qampaq, Taytay, aleluya. Chuyam kanki munayniyuq Diosnilláy, kuyaywanmi adoramuyki, sunquywanmi niykamullayki. Chuyam kanki, chuyam kanki, Tayta. Kuyakuywan Taytay kawsachiwasqaykumanta. Aleluya, gloria a Dios. Ñañay turikuna chay kusikuywan ñañay alabasunchik 128, gloria a Dios. Aleluya, gloria a Dios. Tukuy sunqunchikwan, aleluya, Dios taytanchikman takisunchik. Gloria a Dios, aleluya. Turillaykuna ama llakichu. Gloria a Dios, aleluya. Turillaykuna ama llakichu, ñañallaykuna ama waqaychu. Turillaykuna ama llakichu, ñañallaykuna ama waqaychu. Jesusllanchikqa kutimunqañam, Señorllanchikqa hamullanqañam. Jesusllanchikqa kutimunqañam, Señorllanchikqa hamullanqañam. Iñiqmasillay ama kutichu, suyaqmasillay ama chiriyaychu. Iñiqmasillay ama kutichu, suyaqmasillay ama chiriyaychu. Trompetallaqa waqamunqañam, Diospa nisqanqa huntaykunqañam. Trompetallaqa waqamunqañam, Diospa nisqanqa huntaykunqañam. Puñuqkunaqa rikcharimunqam, allpallamantam hatarimunqam. Puñuqkunaqa rikcharimunqam, allpallamantam hatarimunqam. Cuerpollanchikmi tikrakuykunqa, mana wañuqllam rikurikunqa. Cuerpollanchikmi tikrakuykunqa, mana wañuqllam rikurikunqa. Ñañaykuna ama manchaychu, ñañaykuna ama qipaychu. Ñañaykuna ama manchaychu, turillaykuna ama qipaychu. Salvaqllanchikmi huqariwasun, llapallanchiktam pusakuwasun. Salvaqllanchikmi huqariwasun, llapallanchiktam pusakuwasun. Gloria a Dios, aleluya, gracias Taytay. Gloria a Dios, ñuqa turi kaykamalla Dios Taytanchik saminchasunkichik. Gloria a Dios, aleluya. Gloria a Dios, aleluya. Ñañanchis Anita corokunawan preparaykukunankama uchuy testimoniota willaykakamusaykichik turi ñañaykuna. Gloria a Dios, aleluya. Bendito Dios. Hayna semanatam turiñañaykuna mamayni unqukururqa. Hermanoykuna qayaramuwan domingota nispa mamanchismi mal kachkan, manan allinchu, hospitalmanmi apachkani nispa. Ñuqaqa ukullaña siervanchista permisota mañakuruspay pasakurani Mala llaqtaman, Malam sutin mamitaypa mamaynipa tiyasqan llaqta. Chaymanmi Lukungawanllaña rispay hospitalta chayaruptiy mamitayqa ñañay pusarusqa hospitalman hinatin chaypi mamitayqa mana valisqañachu. Lliw colorninpas cambiakurusqa lliw mana allinñachu kasqa. Ñuqaqa nirani ña postaman aparusaq o farmaciaman remediokunata rantiruspay wasiyman pusarakapusaq nispay nirani ñuqaqa. Hinatin pero manam chaynachu kasqa turiñañay nichu grave mamayniy kasqa. Hinatin ñuqaqa Dios Taytata mañakuspay awkaya kaspay doctorkuna chaypi niwan manam mamaynikiqa suerota churarusqa hinatin mejoraruptiy wasiyman pusarakapurqani kaqña mamayniytaqa. Hinatin allinta parlakuchkaraniku hasta las 11, 12 de la nochekama hinatin mamayniyqa mana rimayta atinñachu, ni puriytapas atinñachu turiñañaykuna hinatin ñuqaqa preocupasqa. Pero Dios Taytanchispi siempre confiaspay ñuqaqa nirani achikyaramuchun hinatin kaqllan hospitalman aparusaq nispay Dios Taytata mañakuspay. Kachkarani turiñañaykuna aswanña mamayniyqa manam puriytapas atirqañachu, ni rimariytapas ni qhawaytapas atirqañachu. Mana simiyuqtaña mamayniytaqa hospitalman kaqlla kutirachirani. Hinatin doctorkunaqa niwan imataq mamaykiqa allintaq kachkan fiebrewan kaptinchiki aswan apamuwaq emergenciamanqa nispa. Hinatin nini doctor imaynataq mana chayna chaskiwankiri mamayniyqa manañataq allinñachu kachkanja nispay nitiy. Niptiy doctorkunaqa papelita ruwayta kachaykun hinaptin mamayqa aswanña mana respiraytapas nanaywan kuyukachaykun. Hinatin ñuqaqa awkaya karani turiñañaykuna pero ñañayñataqmi waqakuypi kaykun doctorkunata apuriyaykuspam waqakuypi ñañayqa kaykun. Ñuqañataq ñuqa a veces sorprendikuni turiñañaykuna manam ñuqaqa llakikuranipachu ni waqarqanipachu parece Dios Tayta chay awkayayta huykuwan sunquyman turiñañaykuna. Hinatin mamitayqa hinalla kuyukachan nanaywan. Hinatin suerota churarun hinalla manam rimariytapas atinñachu parlapayaptiypas manam qhawawaytapas atirqañachu turiñañay. Hinatinmi doctorkunaqa apurayllamanña papelkunata ruwaspa mandaruwan Cañeteman ambulanciawanña turiñañaykuna. Hinatin chay ambulanciapi ñuqa waqakuspay nirurani nispay taytay qamqa ñuqawanmi kachkanki. Ñuqa yachanin qam ñuqawan kasqaykita. Chayraq ñuqa quebrakuruni ambulancia mamitayta camillapi mana vidayuqta hinaña qawaruspay quebrakururani. Dios Taytapa ñawpaqninpi nispay taytay qamqa qanwan ñuqawanmi kachkanki nispay. Si consuelawan kanmanpas hina Dios Taytanchis atiyninta huykamuwan turiñañaykuna. Hinatin chaypi ñuqa yacharani Dios Taytanchik ñuqawan kasqanta. Hinatin hospitalman Cañeteman chayaruspay emergenciaman yaykurachin ambulancia hinatinñataq hermanaypas waqakuypi doctorkunawan rimariykuspa hinatin camaman yaykurutin chaypi doctorkunaqa nin mamitayta revisaruspa nin mana mamitaykiqa kachkan signunqa kachkan hepatitis niwantaq chaymanta niwantaq cirrosis nispa. Chaymanta huk doctora hamuspa revisaykunpunitaq niwan qamkunapa familiaykichik kachkanchu cancerniyuq nispa, pipas wañukurachu cancerwan nispa. Ñuqañataq nirani manam doctora familiayqa kanchu mamitaypa manam hermanon papayninpas kanchu nirani. Hinatinñataq tupaykutin hinatin positivo nin doctorañataq cáncer cáncer hinatin sunquyman llakikuy yaykuramun maypitaq mamaypa cáncer karunqa cáncer nispa. Hinatin chay llakikuywan kachkarani hinatin Dios Taytata hinalla ñuqaqa confianzayta churaykuspay. Pero runa kayninchikpi a veces sunqunchis llakikun ayllunchik chayna kaptin turiñañaykuna. Hinatinñataqmi Chayna kachkatin, pero manam hasta kunankama confirmawankuchu ima kasqantapas. Manam ni confirmasqachu cáncer nisqanpas o cirrosis o hepatitis, chayma manam confirmawankuchu hasta kunankama. Hinatin mamayniytaqa wasimanña chayraq martesta pusaramuniku, hinalla un poco malraq kachkan, pero Dios Taytapa atiyninpi Dios Tayta obrata ruwanqa. Hinatin chay hospital ukupi mamayniy kachkatin uklawninpi uku warmicha qaparispa mañakun, yanapaykuwaychi, yanapaykuwaychi nispa nanaywan nishu nishuta waqakurqan turi ñañaykuna. Chay mamaypa kaman kachkan uklawninpi karqa huk warmicha. Waqakuywan nirqa, yanapaykuwaychi, yanapaykuwaychi nispa waqakuywan llakikuy sunquyman yaykuramutin nini doctortaqa. Doctor, manachu wak warmichata imatapas ruwayta atiwaqchi, aunque sea operaruychipas o imatapas churaruychi, mana nanayta sintinanpaq nispay nirani. Hinatin doctorñataq niwan, manam. Wak warmichaqa kachkan solo huk milagro, Dios Taytapa milagrollanña salvarunqa. Nispa niykuwatinñataqmi niykurani, doctor, asuykuruspay urarakamusaq nispay nirani. Hermanaypas niwan, Dios Taytapa palabranta riqsispaykiqa asuykurayá, parlapayaykamuy nispa niwatin asuykururani. Hinatin chay waqakuspa chay warmichaqa mañakuchkan, yanapawaychi, yanapawaychi nispa nanaywan. Hinatin asuykuruti asikuspa qawaykamuwaspa nirani, Dios Taytanchis hatunmi, payqa kuyasunkim nispay niykurani chay warmichata. Hinatinqa upallaykuspa asikun chay warmicha. Hinatin nuqa orakusunchik Dios Taytata. Ima nisqaytam qan repitinki nispay nirani chay warmichata. Hinatin chay warmichaqa upallaykuspa ima nisqayta orakusqayta repitiykuspa vidanta entregaykukun turi ñañaykuna. Hinatin turi ñañaykuna, hinalla chay nanaywan qaparin chay warmichaqa. Hinatin nirani, kunanqa si Dios Taytapa voluntadnin katinqa, wañukuspaykiqa Dios Taytawanmi ripunki. Si Dios Taytapa voluntadnin uqariykusunki hinaptinqa, Dios Taytata wasikiman rispayki servikunki nirani. Hinatinñataq chaymanta hinalla qaparin warmichaqa, yanapaykuwaychi nispa. Hinatin ñuqa nirani, mamita, Dios Taytata yanapaway niy, Dios Taytaqa yanaparusunkin mapashullay, payqa yanapakunmi, ñuqatapas chayna ñuqa mana allin tiyaptin ñuqa Dios Taytata yanapaway nispay qayakurani, pay yanapaykuwan, mana allinkunamanta Dios Tayta urquykuwan nitiy. Chay warmichaqa nanayninwan qaparin, Dios Taytallay yanapaykuway, Dios Taytallay yanapaykuway nispa qaparin chay warmichaqa. Hinatinñataqmi turi ñañaykuna qunqaymanta llapa doctorkuna rikuriramuspa atendiyta qallaykun, manam atendiytapas munarqakuchu chay warmichata. Hinatinmi qunqayllamanta rikuriramun llapa doctorkuna atendiyta qallariykun turi ñañaykuna. Imata churarunqa calmante, imata churarunqa chay warmichama, hinatin allinta puñukurun. Hinatin ñuqapas tukuy tuta ni de domingotamantapacha puñuranichu, hinatin mamaypa aytanpi kaman puñurukusqani, hinatin chay warmichaqa chinkarusqa, mana kasqañachu chay kamanpi. Hinatin doctortaqa tapurqani, doctor, manachu chay warmichaqa maypiñataq kachkan nirani, hinachu doctorqa niwan, manam, usinmanñam pasarachin nispa. Y ñuqañataq mana pensaranichu chayman chayayta turi ñañaykuna. Y chaymanta tarde lawminñataq mamayniyta pasarachin chay usin nisqanman. Y chaypiña chay warmichaqa pero manañama ni quejakusqañapas awkayaña sumaq atendisqa kasqa. Chay cuentata qukuni turi ñañay, Dios Taytanchikta qayakunchik hinatinqa Dios Taytanchisqa yanapawasqanchik turi ñañaykuna. Hinatin mamayniytaqa chay usinman pasarachitinmi. Ñuqaqa chayasqaymantapacha mamayniymantaqa mana separakurqanichu. Hinatin chaymantaqa rakiruwan mamayniymanta turi ñañaykuna. Mana mamayniyta qawaranichu tukuy punchaw, casi kimsa punchaw mana qawaranichu. Hinatin Dios Taytallanchikta karqa, karqa, na imam karqa uku pacientekuna suyaqkuna kara. Mana pipas karqachu chay sala de espera nisqanpi. Mana pipas karqachu turi ñañaykuna chaypim chayman yaykurukuspaymi Dios taytanchikta mañakurqani. Taytay qanya mamayniytaqa yanapaykuy, qanya taytay doctorkunapa makinkunatapas usaspayki yanapaykuy nispay mañakurqani wahakuspay turi ñañaykuna. Inatin chay warmichapa wawan chayaramun, inatin doctor llusqiramuspa nin, preparasqam kanayki porque mamaykiqa solo oxigenollawanñam respirachkan nispa niykurqa. 17 años ni warmacha kasqa adolescente, mana manchakuspa ni llakikuspachu doctorpas niykun kay de frenteta niykun chay llakipayaykuspay nini nispay tranquilallam kanayki preparakuspayki niwan kanmi sullkachaypas suqta watachayuq nispa. Natin nini qanya qanya encargakunki chay sullkachaykimantaqa de repente mamitaykiqa manañapas atarinqañachu Dios taytawanñach ripukunqa nispay nirani. Inatin wahakuspa chay sipaschaqa niwan gracias hermana nispa. Chaymanta chayman ratolla esposon chayaramun chay warmichapaqa niruwan hermana manañan amusaqñachu esposayqa wañurukunñam nispa. Inatin llakikuspay nini awkayañan kanayki Dios taytawanmi esposaykiqa pasakun ama llakikuyñachu nispay nirani chay runachataqa. Pero ñuqapi munarqani confirmakuyta Dios taytawanchu pasakun, Dios taytawancha pasakun nispay sunquypi nirani. Inatin hermananñataq chay warmichapa rikuriramun nirani, señora, familiaykichu chay warmicha wañukuqpa niran tapuykurani. Ari hermana, por si acaso qan hermanam kanki nispa niwan. Ari nirani chay warmichataqa inatin niwan, por si acaso hermanaypaq uraykapuwarankichu nispa. Ari mami, amam llakikuychu, hermanaykiqa Dios taytawanñam pasakun nirani. Inatin gracias hermana, ñuqaqa curakunatapas aparqanim hermanaypaq orakunanpaq nispa, pero manama manama hermanay sanuyarqapaschu ni atarirqapaschu nispa niwan. Inatin ñuqa tapuykurani imaynataq hermanayki puñusqachachu kachkan nispay tapurani. Inatin manam niwan nispa qhawaytachu munanki aku qhawaykamuy hermanayta nispa. Inatin chay morgue ukuman pusaruwan ari nispa ñuqa kusisqallaña yaykuruni turi ñañaykuna. Inatin nata chay sabananta kichaykuspay qhawaykurani. Inatin chay warmichaqa sumaq sumaq puñusqam kaqqa ñañay turi ñañaykuna. Puñusqapas inam kasqa turi ñañaykuna chaypi qhawaykuspay kusikuspay nini gracias Dios taytallay. Gracias salvaykusqaykimanta nispay. Inatinñataq ñañan niwarqa ancha anchatam ñakarichkarqa hermanay hermana nispa. Ama llakikuychu chay wawantapas niykunki Dios taytawan ripukusqanta. Payqa awkañam kachkan manañam sufrinqañachu nispay niykurani. Chayñataqmi viernes pasakamurani kayman turi ñañaykuna y chayraq mamayniypas martesta lluqsiramun hospitalmanta gracias Dios taytanchisman kachun turi ñañaykuna. Hinalla Dios tayta obrachun mamayniypi llapa aylluykunapi turi ñañaykuna. Mañakuykichik oracionnikichikta llapa aylluykunapaq Dios taytaman asuykukunanpaq turi ñañaykuna. Chaypi hermanaypas wahakuspa nirani, hermana, humillakunaykiñam Dios taytanchispa ñawpaqninpi nispa. Chay mamay nichu mal kachkaptin nispa kamapa kamapi qunquriykukun. Dios taytallay oportunidadtawan quykuy mamitayman nispa qunqurikurun ñaña turi ñañaykuna. Hinalla Dios taytapa glorianta qawasaq aylluykunapi turi ñañaykuna. Yo sé que Dios taytam obrachkan. Gloria a Dios, aleluya. Kaykamalla testimonioywan turi ñañaykuna. Amén. Gloria a Dios, aleluya. Kunan corowan ñañanchis Anita monja sayarikuspanchis turi ñañaykuna. Dios taytanchista yupaychasunchik. Amén. Gloria a Dios. Ñawpaqman ñañay Anita corokunawan. Gloria a Jesús. Dios taytanchik ñañaykuna turiykuna saminchasunkichik. Hayk'ata kusikurunchik testimoniokunawan. Amén. Dios taytanchik obrata ruwan. Amén. Ñuqawanpas takiykusunchik kurukunata. Amén. Niykusunchik gracias taytallay. Makinchikta uqariykusunchik nisunchik, Señor. Gracias. Huk p'unchawtawanra wasikipi kasqaymanta. Ari achkallañam kachkan runamasinchik hospitalpi. Mana Dios Tayta riqsisqarayku. Aleluya, nanaywan waqachkanku. Ñuqanchik kachkanchik Dios Taytapa wasinpi sanullaraq. Aleluya, completo makinchikpas, chakinchikpas, ñawinchikpas. Gracias, Taytay. Aleluya, gracias papallay. Hinalla yanapawayku ñannikipi takyanaykupaq. Sunquykuta chuyanchaspayki, Señor. Nisunchik gracias papallay wasikipi kasqaymanta. Vidayman chayaramusqaykimanta. Dios Tayta maskaykamaranchik, tariramuwanchik, manam ñuqanchikchu maskaranchik. Hatun kuyakuyninpim pay pusaramuwanchik wasinman. Anchatam kuyawanchik Dios Taytanchik, aleluya. Chaymi payta ninanchik, gracias. Qatikunanchik sunqunchikmanta. Ari manam facilchu. Pero Dios Taytawanqa atisunmi. Imaña hamuptinpas Dios Taytanchikqa yanapaykuwasunmi. Aleluya, gracias Señor, gracias. Takiykusunchik, wakllay cruzpim Cristo ñakaripuwarqa nispanchik. Aleluya. Wakllay cruzpim Cristo ñakaripullawarqa. Kawsaq Diospa sapan churinmi rantiwarqa. Ñuqa rantipim Cristo wañurqa kuyakuwaspa. Chaymi qullani tukuy sunquyta kawsakunaypaq. Wakllay cruzpim Cristo ñakaripullawarqa. kachkan Tayta Dios, uyariwachkanchik. Cristo munani ñuqawan purinaykita. Cristo munani ñuqawan purinaykita. Aylluykunawan qamllata servikunaypaq. Cristo munani ñuqawan purinaykita. Aylluykunawan qamllata servikunaypaq. Cristo munani ñuqawan purinaykita. Gloria a Dios, aleluya. Gracias, papayay. Gloria al nombre de Jesús. Amén. Ñuqawan kaykama ñañaykuna turiykuna, ñañanchik Alicia puntaman. Amén. Gloria a Dios, aleluya. Hinalla adorasunchik Dios taytanchikta turi ñañaykuna. Hinalla ama desconcentrakuychikchu turi ñañaykuna. Hinalla yupaychasun hinalla. Gloria a Dios. Aleluya. Amurjani atimasqa nispancha yupaychaykusunchik Dios taytanchikta. Aleluya. Bendito Dios, gracias taytallay kaypi kasqaykimanta. Gracias taytay kuyakuwasqaykimanta. Dios taytallay, gracias atun Dios nillaymi kanki. Chaypi rimapayay Dios taytanchita, aleluya. Chaypi makikita uqarispayki rimapayay. Chaypi wihikita chaqchuspayki rimapayay. Porque kaypin kachkan payqa. Payqa uyarichkasunki ima nisqaykitapas, ima piensasqaykitapas payqa yachachkanmi, aleluya. Dios taytallay atiynikiwan yatupaykuwayku. Dios taytallay kaypi muyurispayki yatupaykuwayku ama hina kaspayki. Bendito Dios, aleluya. Amurjani atimaskaqmi, Hamurqani atimaskaqmi, Taytay huntaway atiynikiwan, Taytay huntaway atiynikiwan. Hamurqani atimaskaqmi, hamurqani atimaskaqmi, Taytay huntaway atiynikiwan, Taytay huntaway atiynikiwan. Atiynikiwan, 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 Taytay huntaway. Atiynikiwan, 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 Taytay huntaway. Hamurqani atimaskaqmi, hamurqani atimaskaqmi, Taytay huntaway atiynikiwan. Aleluya, chaypi ni taytay huntaway. Taytay atiynikiwan huntaway. Aleluya, payqa kaypin kachkan. Aleluya, payqa kaypin muyurichkan turi ñañay. Payqa yachanmi ima sasachakuyniyki kasqantapas. Solo sentí atiyninta. Sunquykita kicharispayki Dios taytapas atiyninta sinti. Aleluya. Taytay uraykamuy. Taytay, Chuya Espirituykiwan huntaykuway. Chuya Espirituykita chaqchuykamuy, Taytay. Chuya yakuykiwan hina Taytay sintiykachiway. Chuya yakuykita Taytay sintiykachiway. Aleluya. Bendito Dios, aleluya. Aleluya, payqa kaypin kachkan turi ñañaykuna. Bendito Dios, aleluya. Chaynallata saludani Sir Esther Castillo, amén. Gloria a Dios, Dios Gloria taytapa a Dios. palabranwan ñuqanchikwan, amén. Gloria a Jesús. Amén. Gloria a Dios, hermana Alicia. Tayta Dios aminchasunki. Amén. Tayta Dios aminchasunkichik ñañallaykuna, turallaykuna. Amén. Gloria a Jesús. Pin kawsan. Cristonchikpi hayllanpi rikukunchik. Amén. Saludaykichik llapachallaykichikta kunan kunan tarde ñañallaykuna, turillaykuna, wak Bolivia llaqtapi Tayta Dios aminchasunkichik. Wak Ecuador, Chile, Argentina, kay llaqtanchik Huancavelica, Ayacucho, sur de Arequipa. Amén. Haykan kusikunchik, Apurímac, Andahuaylas. Alabay Diosninchikta, alabay Papanchikta. Aleluya, gracias Señor. Gracias Taytay, gracias. Aleluya, kuyaykim ni. Aleluya, quechuatachu rimanki, alabay, yupaychay Tayta Diosta. Kawsanmi Diosninchik, ñañaykuna. Kaypim kachkanchik, aleluya. Paypa hayllanpi rikukunchik. Amén. Ñuqanchik necesitanchik Tayta Diospa presencianta. Necesitanchik yachachikuyninta ñañaykuna. Chayraykum chayamunchik wasinman. Amén. Chayraykum chayamunchik wasinman. Aleluya. Gracias tajunchik. Gloria a Jesús. Aleluya. Napaykusunchik, saludaykusunchik. Amén. Gloria al Señor. Turinchikunata, ñañanchikunata, kuskam kachkanchik kay redes sociales ukuntakama. Amén. Kay aleluya plataforma, YouTube, Facebook, chay ukupim achkallaña ñuqanchikwan. Kuska, amén. Waka Cusco lawpipas, aleluya, ñañanchikuna. Tukuy lawmantam suyachkan Diosninchikpa qillqanta. Paykunapas adorachkan Tayta Diosta. Quechua rimaqkuna urqukunapi, llaqtakunapi, aleluya. Tayta Diospa hayllanpi rikukunku. Chaymi ñuqanchik makichanchikta uqariykuspanchik Tayta Dios haminchachun llapanta. Tayta Dios haminchachun llapanta. Amén. Turinchik Daniel Cruz, Tayta Dios haminchasunki Daniel, amén. Néstor Maraza, Moquegua, zona 94. Imayraq chayasun Moqueguata ñañaykuna. Chaypim kachkan llaqta, quechua rimaq llaqta. Tayta Dios kuyaq llaqta, Tayta Dios sirviq llaqta. Haykan kusikunkichik. Gloria al Señor, aleluya. Tayta Dios haminchachun Moquegua llaqtata. Edelmira Velázquez, Tayta Dios haminchasunki. Turinchik fiel, ñañanchik fiel, Dominga Chino, Arequipamanta. Clorinda Allcahuamán, Hermelinda Velázquez, Olga Mayma. Aleluya, Andahuaylasmanta, amén. Gloria al Señor, ñañanchik Susanita, Andahuay Talavera llaqtamanta. Pastor Juan, Tayta Dios haminchachun, amén. Marcelina Guamán, Clorinda Aycohuamán, Andahuaylasmanta. Yoncito Nazario, amén. Aleluya, mañaykukusun Yoncito Nazariopaq, amén. Icha kay kaypi kachkan parlaykunanchikpaq paywan parlaykusunchik, amén. Gloria a Jesús. Huchanchikmi apawanchik llakiman waqayman, chaypaqmi Tayta Dios apamuwanchik huchanchikmanta wanakuspa allinña kawsakunanchikpaq, amén. Quilcata, Ayacucho, Ananías Ichpas, Tayta Dios haminchasunki, Pastor Ananías, llapallan Quilcata llaqtata ñuqayku saludaniku, llapayku kay San Pablo, Lima llaqtamanta, amén. Raquel Pariona, Dina Memensa, Filiberta Jayo, Tayta Dios haminchachun. Llapaykichikta Tayta Dios haminchasunkichik. Gloria a Jesús. Amén. Aleluya. Kusikunchikmi. Ñañaykuna. Gloria a Dios. Aleluya. Amén. Hinaspa Anexo San Pedro, Doris Carvajal. Maytaq Doris Carvajal. Saludanchik Doris Carvajal. Julia Montes. Doris Carvajal. Julia Montes. Maytaq Julia Montes. Amén. Qué lindo. Hamuchkanku. Amén. Kunan ñuqanchik llamkachkanchik. Iglesia San Pablo. Aleluya. Kay San Pedropi. Amén. Achkallaña wawakuna, ñañaykuna, achkallaña. Ñuqarini kunan chay urquta wawakunata saludaq, wawakunapaq mañakuq, kusisqallaña. Achka, achka San Pedropi, achka, achka sapa Campo Blancopi ñañaykuna. Chaymi qamkunapas apanaykichik wawaykichikta. Chay San Pablopi kaqkuna, amén. Aleluya, tiyaqkuna, yachaqkuna, qamkuna ninkichik yachani, ñuqa nini tiyani. Palabraqa quechuapi tiyani ninam, yachana ninachu. Chaypi qamkuna tiyankichik. Amén, gloria a Jesús. Yachachkankichik chaypi kayta, pero tiyachkankichik chaypi. Yachakuchkankichikña chay San Pedropi. Amén. Gloria a Dios, aleluya. Amén. Alabay Tayta Diosta. Kusikunchikmi almakunawan ñañaykuna, llumpay llamkaypi rikukunchik, pero Tayta Diospa makinpi kusisqa. Tayta Diospaq llamkayqa llumpay kusikuymi. Suma sumaqmi. Amén. Chaymi mana ñuqa saykunichu Tayta Diospa obran ruwayta. Gloria a Dios, gloria a Jesús. Almayman hamun llumpay kusikuy hinaspapas almakuna salvakuptin llumpay kusikuy. Kunan kachkan achkallaña llumpay almakuna quechuapi. Llaqtakunamanta qayakamuchkan uyarichkanku chaypi. Chaymi ñuqanchik saludanchik llapanta. Kunanmi qawasunchik ñañaykuna ima allinmi Santo Espíritu vidanchikpi kay. Jovenkunata saludani kunan, pero manam jovenkunallatachu, sino damakunata, caballerokunata, llaqtamasinchikkunata. Kichaykusunchik Diosninchikpa qillqanta ñañaykuna. Huk versollapi qawaykusunchik, aleluya, amén. Efesios capítulo 5, verso 18. Efesios capítulo 5, verso 18. Amén. Gloria a Dios. Kay qillqam Tayta Diospa simin. Kaytam rimasun kunan. Imaniwasuntaq Tayta Dios kunan. Aleluya. Ñachu llapaykichik kichaykunkichikña. Efesios capítulo 5, verso 18. Nin kaynata. Amayá Diosninchik, amén. Kichaykunkichikñachu. Efesios 5, 18. Señornin, Diosninchik Jehovapa sutinpi, Señorninchik Jesucristopa sutinpi, Chuya Espiritumpa sutinpi. Ninmi kaynata, Efesios 5, 18. Amayá vinowanqa sinkakuychikchu. Chayqa viciokunamanmi apakun. Aswanqa Chuya Espiritupa huntasqanyá kaychik. Papallay Diosllay, qanman kachun gloria, qanman kachun alabanza, wischuy llapa supay, llapa mana allinta, usay kay vidayta, Taytallay, salvay almakunata, salvay, qampa nisqaykiqa allinpunim, qampa nisqaykiqa allin yachachikuymi. Wakinkuna mana kasukuyta munankuchu, Taytallay, pero qamqa kanki hatun Dios, llakipayaykuy, Taytay, pampachaykuy. Amina kaspayki, Taytay. Wakinku ignorante kaspanku, mana yachaspankum paykuna wischupakunku. Paykuna, Taytay, qamwan revelakunku qampa qayllaykipi. Taytay, yanapaykuy, Taytallay, Chuya Espíritu, Santo Espíritu, llakipayaykuy. Aleluya, palabraykim nin maypim kan ancha hucha, chaypipas llakipayakuyniyki yaykunmi, Taytay. Gracias kachun qanman. Niy Tayta Diosta papallay rimapayaway. Papallay yachachiway. Wischuy llapa supay llapa mana allinta. Kaypim qam kachkanki. Niy kaypim qam rikukunki. Yanapaway, rimapayaway. Wischuy llapa supay llapa mana allinta vidaymanta. Chuyayachiy vidayta niy. Chuyayachiy vidayta. Churiyki Jesucristopa sutinpi. Gloria a Dios, aleluya. Gloria a Jesús. Tiyachaykuychik, ñañaykuna, turaykuna, Tayta Diosninchikmi munan kay runa simi rimaqkuna, quechua rimaqkuna yachananta, imata munan Santo Espíritu kawsasqanta, Chuya Espíritu hatun atiy kasqanta. Gloria a Dios. Runakuna mundopi ñañaykuna machanku, sinkanku. Amén. Aleluya. Imawan traguwan, iman tarinku chaywan, chay traguwanmi tarinku wakinkuna fuerzata, valentiata, wakinkuna tragu, tragu tumanku, drogakunku suwakunanpaq, mana allinkuna ruwananpaq. Wakinkunan tragu tumaykuspa millay huchata ruwanku. Ñañanwan puñunku, primanwan, mamanwan, taytanwan, comadrinwan, compadrinwan, llumpay millaytam ruwanku traguwan. Uyarichkankichikchu? Traguwan. Chaymi kay Diosninchikpa palabran apóstol Pablo Éfeso llaqtata hinaspanchik ñuqanchikman Santo Espíritu rimapayawanchik hinaspam niwanchik ama ya sinkaychikchu. Imawantaq runakuna sinkanku? Imawantaq machanku? Vinowan, tragowan, anisawan, whiskywan, cervezawan, achka tukuy clase kachkan borrachianapaq, sinkakunapaq, borrachianapaq, drogatapas tomaykunku. Pero kay Santo Espíritu nin ama chaynaychikchu nin. Ama chaywan qamkuna machaychikchu. Porque huklawan tikran. Machanku wakinkunan kusikunku. Traguwan tusunku, saltakachanku, kusikunku sunqunpi, aychanpi. Pero kay ñuqanchikpaq kachkan huk atiy. Tragumantapas mejora, cervezamantapas mejor. Kachkan Chuya Espíritu, Santo Espíritu. Aleluya. Kay tragukunaqa ninmi apóstol Pablo, kay cervezakunaqa apasunki viciomanmi. Amén. Huk trago challa tomaykunku copachallata, chay copacha apan vicio. Munanku masta, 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 hinaspa manañam kawsayta munankuchu. Aleluya, mana traguwanqa. Huk punchaw trago, iskay punchaw trago, tukuy semana trago, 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 hasta unqunankama. Unqurunña cuerpon manaña atinñachu katakatayta qallaykun llapa alcohol vidanpi, sunqunpi, amén, cuerponpi kaptin. Chaymi Tayta Dios nin cuerponchikqa Tayta Diospa wasin hina. Manam kay cuerponchikta venenachwanchu, chay tragokunam veneno, ñañaykuna. Chay tragom, amén, aleluya, unquchin riñonkunata, cuerpota, hígado, chaykunata. Amén. Sunquta chay Tayta Dios churawasqanchikta. Huchapas, amén, malogran vidanchikta, ñañaykuna. Chaymi Santo Espíritu nin, qamkunaqa ama chaywan machaychikchu. Aswan nin, aswanqa Chuya Espiritupa huntasqayá qamkuna kaychik. Huntakuychik, chaskikuychik, maskaychik Chuya Espirituta. Chuya Espiritum atiy, pero manam atiyqa kay atiyqa hucha ruwanapaqchu, millay ruwanapaqchu. Kay Chuya Espirituqa allin ruwanapaq, kay obra yanapanapaq, vidayki cambiananpaq, aylluyki, aleluya, allinpi kawsananpaq, unquqkunata sanoyachinaykipaq, saqra wischunaykipaq, aleluya, chaymi Chuya Espíritu. Alabay Diosninchikta. Alabay Tayta Diosta. Achkam uyarikunku Chuya Espiritumanta, pero mana maskankuchu, mana humillakunkuchu. Qamkuna yachanaykichik imapas espiritualmente chaskiyqa esfuerzo, sacrificio, preciota pagana. Wakinkuna ninman, ay, wakkunaqa predicakun, wakkunaqa allinta kawsanku, wak pastorkuna, wak siervakuna, pero mana qam yachankichu imaynam, aleluya, qallariymanta batalla kasqanta, saqrawan, mana allinwan, munduwan, aleluya, mana allin puriqkunawan. Wakinkuna envidiakunku, ay, wak predicachkan, wak rurachkan, pero imanasqa qam mana predicankichu? Qam kanchu moral, qampaqa mana imapas kanchu, huchapiraq kachkanki, millay kawsaypiraq kachkanki, sunquyki nanay nana kachkan, sanoyachiy sunquykita, Cristoman asuykuy, hinaspayki, aleluya, allinpi apakuy Tayta Dioswan, amistay Tayta Dioswan. Wakinkunam enemigon Tayta Dios. Imaynataq Tayta Dios enemigon kanman runapa? Imaynataq runa Tayta Diospa contranpi kanman? Imataq runa, ñañaykuna? Ñuqanchikqa kanchik pedazochalla, uchukchalla. Tayta Diosninchikqa llumpa llumpay hatunmi. Aleluya, peleayta atichwanchu paywanqa, ganayta atichwanchu paywanqa. Aswanmi mañakunanchik, aswanmi ñuqanchik, aleluya, humillakuspa ninanchik, papallay yanapaykuway. Aleluya, haykam munankichik Diosninchikpa qellqanta? Haykam kuyankichik, haykam yachankichik cheqap kay palabra allin kasqanta? Sichu qam yachanki kay palabra allin kasqanta, kuyayari, chaskikuyari. Ima nisunkim kunan Tayta Dios? Ama machaychu, ama vinowan, tragowan tomaychu, amaña chayna huchapi kawsaychu, aswan maskay Chuya Espirituta. Chay trago, chay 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 machay, chay gloria al Señor, aleluya, chay tragokuna, vinokuna, cervezakuna tomayqa maymanmi apanqa runata, mana allinmanmi apanqa. Manam allintapas piensanqachu, mana umantapas takanqa, manam sientenqachu imaynam drogawan kachkan, umanpas pakirukun, pero sientenqachu, yawarpas hamunqa umanman, ima mayman, aleluya, brazonmanta, imamantapas, aleluya, hasta cuchillowanpas pelearun, imatapas ruwarun, aleluya, drogado kachkan. Chaymanta trago pasaruptin, nanay hamun, trago pasaruptin, llaki hamun, uma nanay, Saqra engañasunki. Ama engañachikuychu Satanaswan. Satanás mana allinqa nisunki, sumaqmi trago, miskim trago, allinmi trago. Wakinkunam nin, ay, necesitanchik cuerponchik necesitan alcoholta. Kay cervezaqa cebadallam. Ah, cebadalla, chaychiki umaykita takachkanki sapa tomaspayki, amén. Chaychiki chay tomaykuspayki warmiykitapas insultachkanki, llakichichkanki, waqachichkanki. Chay manam imapas chay chay millaykunata ruwachkanki, warmiykitapas engañachkanki, warmiykitapas ni kanñachu kuyakuy warmiykipaq. Gloria al Señor. Ima mana allintam ruwan saqra mana allin kay tragokunawan. Chaykunamantam qam ayqinayki. Aleluya. Chaykunamantam qam Tayta Diosta mañakunayki qamta guardasunaykipaq. Ima sumaq consejom nin, ama chayta ruwaychu nirqa kay llaqtaman apóstol Pablo, aswan qam, aleluya, huntachikuy. Amén, ama tragota tomaspaykiqa aswan huntachikuy Chuya Espirituwan. Huntachikuy, maskay, imaynataq hamun Chuya Espíritu. Aleluya, Diosninchikpa qellqanmi nin, aleluya, manaraq hanaq pachaman chayachkaspanmi, Señorninchik Jesucristo niykurqa llaqtanta, qamkuna necesitankichik atiyta. Ñuqanchikmi kanchik débil ñañaykuna. Amén, manam kanchu runa fuerte. Chaymi runakuna maskan drogata, maskan tragota, maskan vinota, allinta takyananpaq. Chaymi ñuqanchik mana necesitanchikchu tragota, sino necesitanchik Chuya Espirituta, necesitanchik atiyta, ñañaykuna, turaykuna. Aleluya. Imataq qam rikunki kaypi sumaqllataña Diosninchikpa wasinta? Rikunki imayna almakuna salvakusqanta. Rikunki milagrokunata kay noticia uyarisqanchikpi hinapas. Amén. Haykataq ñuqa ñuqaman ñuqatapas Tayta Dios uqariwan wañunay patamanta. Pim chayta ruwan? Santo Espíritu. Tayta Diospa atiyninmi. Aleluya. Ñuqanchikta uqariwanchik ñañaykuna. Santo Espíritu apamusunki wasi kay wasinman. Santo Espíritu uyarichisunki qellqata chay karu llaqtapi qam kachkanki, Moquegua llaqtapi, kachkanki wak Villa El Salvador, kachkanki Canto Grandepi, kachkanki qam Arequipa, qam kachkanki Bolivia, maylaw llaqtapi qam kachkanki, pero Santo Espíritu uyarichisunki qamta. Necesitanki Chuya Espíritu vidaykipi. Necesitanchik llapachallanchik, aleluya, Tayta Diospa llaqtan, Chuya Espirituta, aleluya, imapaq mundum chinkachkan ñañaykuna huchampi, wawakunapas llakisqa, waqasqa, matrimoniokunapas, amén, kachkankum imapim? Separacionpi, rakinakuypi, aw? Rakinakuypi, rakinakuypi. Qarikunapas wawata churyaykuspa pasakun huk warmiwan. Imayna millay kawsaypim kachkanchik. Wawakuna waqachkan, qarikuna mana concienciayuq, warmikuna mana concienciayuq. Aleluya, gloria a Dios. Aleluya, chayta ñuqanchik rimananchik ayllu matrimoniokunata wawankunarayku. Amén, allin kawsananpaq. Pero manam qampa kanqachu Santo Espíritu, mawlay mawlam kanki. Manam pitapas rimayta atinkichu. Chaymi necesitanchik Chuya Espirituta. Kay mundo necesitan qanmanta ñañaykuna. Waqachkanku. Amén. Sapa punchaw qayakamunku. Huk warmi qayakamun. Imanasaqtaq vidaywan? Kay semanallata wawayta waway wañurun. Imataq pasaruwaykiwan? Amén. Bala perdidam aparamun hinaspa wañurun. Y hukninri wañurun, amigun aparun mototaxista chaypi cuchillowan wañurachin. Hukninñataq kunan kay semana qusayñataq wañurun. Ima ima pasasunki tanta desgracia? Imaynataq vidayki? Brujuwanmi karqani, kaynam karqani, waknam karqani. Chaymi nin palabra, ima ñuqanchik ruwasun, chaynallataqmi chaskisun. Todo lo que el hombre sembrare, eso segará. Sichu qam allin kawsanki, allin purinki Tayta Diospa qayllanpi, ñuqanchikqa purichkanchik Tayta Diospa qayllanpi. Qam yachanayki Tayta Diosmi qawawachkanchik, Tayta Diosmi yachan imayna kasqanchikta, ima vida pasasqaykita Tayta Diosmi yachan, millay runa kasqaykita, huchasapa kasqaykita, rumi sunqu kasqaykita Tayta Dios yachan. Yachantaqmi Tayta Dios kuyasqaykita, batallapi kasqaykita, almakuna kuyasqaykita, imayna qam mañakusqaykita, waqakusqaykita, Tayta Dios yachantaqmi, ñañaykuna. Aleluya. Tayta Diostam qayakunanchik Santo Espíritu vidanchikman chayamunanpaq. Gloria a Jesús, imaynam apostolkuna consejaykurqa Cristonchik, Amén. Discipulunkunata ñuqa ripukusaqña hanaq pachaman. Qamkuna rikurqankichik imayna ñuqa kay obra ruwasqayta, chaynallam qamkuna ruwankichik. Gloria a Dios. Amén. Pero manam sapallaykichikqa aychaykichikpi atiruwaqchikchu. Wakinkuna kusatunku ñuqa kayta ruwasaq, ñuqa, ñuqa, ñuqa. Mana. Atichwanchu sapallanchik. Necesitanchik Chuya Espirituta. Chaymi nirqa rinaykichikmi. Maytataq rinan karqa? Huk wasi Jerusalenpi karqa, huk aposento alto. Chayman yaykuychik, hinaspaykichik suyaychik, mañakuychik, Santo Espíritu wichikunankama, Santo Espíritu hamunankama. Chay chayaykamuptinmi huntasqa kankichik. Chay huntayka qamkuna hamunqa Santo Espíritu, atiyniykichikmi kanqa fuerte. Mankanqachu manchakuy qamkunapaq, yachaymi chayamunqa Santo Espirituwan, valentiyan chayamunqa Santo Espirituwan. Juntachikunkichik, mañakuychik, suyaychik, suyaychik, suyaychik. Discipulunkuna kasukurqa hinaspa suyaykurqa. Chaypi hamurqa Santo Espíritu. Juntaykurqa mana paykunallatachu, sino 120, no, 120ta, amén. Paykuna qallaykurqa. Gloria al obrata. Ima, imaynat, ima, imataq chay obra? Palabra. Tayta Diosmanta willakuy. Wiñay kawsaymanta willakuy. Huchasapakuna huchanmanta wanakunanpaq. Imataq ñuqanchikpa trabajunchik, ñañaykuna? Kay palabra willakuy. Cristonchikmi kawsan. Kawsanmi Dios. Manam wañusqachu. Ñuqanchikqa manam kachwanchu taytachawan, mamachawan, muñecochakunawan, runa ruwasqanwan. Manam ñuqanchik tontochwanchu. Amén. Chaykunaqa ma puriyta atinchu, chaymi tontonku. Chaykunaqa mana ñawiyuq paykuna hina. Mana kanchu makinpas imatapas, aleluya, ruwayta atinchu. Chaykunata mana yachayniyuq hina tontonku. Pero ñuqanchikqa yachanchik hatun Dios ñuqanchikta tontowanchik, ñuqanchikta yanapawanchik, ñuqanchikta mikuchiwanchik, yachachiwanchik, ñañaykuna. Aleluya. Amén. Hinaspapas pay salvawanchik. Pimantam salvawanchik? Satanasmanta, mundomanta, mana allinmanta. Imataraq munanman saqra ñuqanchik pinqaypi kananchikta? Imatam imaymanmi apakun Satanás? Satanasqa apakun pinqaymanmi. Amén. Huchasapa runakuna manam siempre pinqaypi purin. Pinqaypi, aw Andrés, aleluya, pinqaypim purinku. Gloria al Señor, aleluya. Amén. Warminta engañaron, pinqaypi kachkan. Aleluya. Imatapas millaypaq ruwarun, pinqaypi kachkan. Suwarukun pinqaypi. Aleluya. Entonces Satanás munan pinqaypi kanaykita. Huchaman apasunaykipaq pay kachkan. Gloria a Dios, aleluya. Huchaman apasunaykipaq. Huchaman, huchaman aysasunaykipaq. Mana allinllata ruwanaykipaq. Qullqi maskanaykipaq. Allin runa, aleluya, kanaykita apasunki. Quizás estudioman, aw? Estudio médico, doctor, aleluya, ingeniero, imataña churasunki, pero sunquykiñataq chiqnikuy. Kachkanmi achka runakuna estudios, estudioyuq, pero sunqun nanay nana, sunqun mana allin, mamantapas sipin, warmintapas millayllataña, wawankunatapas yachanchu uywayta. Amén, hinaspa saqrawan kachkan huchapi, huchapi, aleluya, carcelpi, maykunaman chayan paykuna, gloria a Dios. Chaymi ñuqanchik yachanchik, manam kanchu huk ñan, Cristonchikmi ñan. Paymi nirqa, maymantaq rina, imaynataq purina kay mundopi? Cristom nirqa, ñuqam kani ñan. Ñuqam kani allin kawsay. Ñuqam kani wiñay kawsayman apay. Wiñay kawsayman apay. Gloria a Dios, aleluya. Alabay Dios ninchikta. Umaykiman yaykunchu kay palabra icha manachu. Sichu umaykiman yaykun kay palabra, sunquykiman yaykun kay palabra, niy taytay ñuqam chayna kani, huchaymantam taytay atinichu kay saqra saqiyta, kay hucha saqiyta, yanapaway, manam atinkichu kikillayki lluqsiyta. Runakunam sapallay atisaq, munanichu evangeliota, munanichu Diosta, Cristota, wakinkuna impaqmi valin ninraqmi, Cristoman valinchu ninku, pobrikunalla, saqram rimachkan chay runa ukunmanta. Amén. Chaymi ñuqanchik ama chaykunata kasunanchikchu, ñawpaqman rinanchik, ama qunqaspanchik Tayta Diosmi vidanchikta tikraru, hatin hatun kawsayta quykuwanchik, allin kawsayman apawanchik, hinaspapas ñuqanchik richkanchik, maytam richkanchik? Wiñay kawsayman, hanaq pachaman. Tayta Dios mana munanchu pipas chinkananta. Manam Tayta Dios munanchu pipas ñañaykuna. Amén, infiernoman chayananta, nitaqmi huchapi kawsananta. Chaypaqchu manam Tayta Dios ñuqanchikta, aleluya, unanchawarqanchikchu, manam chaypaqchu. Tayta Dios unanchawarqanchik kusisqa kawsananpaq, allin kawsakunanchikpaq, runamasinchikwanpas kuyanakunanchikpaq, matrimoniokunapas hawka sumaq kawsananpaq. Imanasqataq chayna runakuna millaypi kawsan? Satanaswan, Satanaswan engañachikun, demoniowan engañarachikun, chaymi ñañaykuna. Gloria al Señor. Amén. Aleluya. Chaymi nirqa kaypi, gloria al Señor. Santo Espíritu vidanchikpi kaptinpas, ñuqanchik yachanchik runakuna pampachayta. Ofendewanchik, chiqnikuwanchik, rimanku llutanllataña. Amén, paykuna burlakuwanchik, pero nin kaypi, Segunda de Corintios capítulo 2, verso 10, 11, nin kaynata, Cristunchik. Pitapas pampachasqaykichiktaqa ñuqapas pampachanim. Amén. Sichu mana qam pampachankichu, Tayta Diosman pampachanqachu. Pitaq qamta ofiendesunki, pitaq qamta waqachisunki, llakichisunki. Ninmi Tayta Dios pampachay. Sichu mana pampachankichu, manam paypas pampachanchu huchasapataqa. Sichu qam pampachanki, hinaspa mañakunki chay enemigoykipaq, Tayta Dios pampachanqa. Pitapas pampachas, pampachas, pampachaspayqa, Cristopa qayllanpim qamkunarayku pampacharqani. Pitaq rimachkan kaypi? Apóstol Pablo. Apóstol Pablo aleluya obrata ruwaspa ñakarirqa llumpayta. Payta uqarirqaku falso testimonio. Payta rumikunawan chamqaspa wañuchiyta munarqa. Pero pay nirqa, kay Corintiospi pay ñakarirqa, Corinto llaqtapi pay ñakarirqa llumpayta. Pero chayna ñakarichkaspam pay nirqa, ñuqaqa, aleluya, pitapas pampachaspayqa, Cristopa qayllanpim qamkunarayku pampachani. Ñuqanchik Cristonchikpa qayllanpim purichkanchik. May risqaykipim qam kachkanki Cristopa qayllanpi. Ima rimasqayki pay yachan. Imatapas qam ofiendekunki, mana pampachayta munankichu. Achkam kanku mana pampachayta munanchu. Amén. Ay, ofiendewara, rimakuwarqa, mana allintachu rimawarqa, mana ñuqa rimapayasaqchu. Hinaspa mana Tayta Dios kanchu llakipayakuy, Tayta Diosta mana kasukunchu. Ñuqanchikqa manam chaynachu kananchik. Pampachananchik, ñañaykuna. Tayta Dios pampachananchikpaq. Apóstol Pablo nirqa, Tayta Diospa qayllanpi ñuqa pampachani. Sichu pipas qamta llakichisurqanki, waqachisurqanki, ninayki, Papallay, qampa qayllaykipim ñuqa pampachani chay qarita, chay warmita. Taytallay, qampas pampachay. Chaymi Cristopa sunqun hina kanchik sunqunchikpi. Gloria a Dios, aleluya. Hinaspam nirqa, chaynapi Satanás, Satanás, Satanaspas mana vencewananchikpaq. Ñuqanchikqa yachanchikmi payqa pantachikuqlla kasqanta. Chayqaya kaypi kachkan. Amén. Segunda de Corintios 11. Chaypim qam yachachkanki imayna Satanás kasqanta. Ñuqanchiktaqa manam venciwachwanchu Satanás. Imaynam vencichikun ñuqanchikta llutanman apawaspanchik, ñuqanchikta pampachawaspan. Amén. Aleluya. Imaynam pantachiwaspanchik. Pantachiwaspanchik. Paypa trabajonqa imam? Aleluya, pay pantachikuqlla, pantachikuqllam. Pantachiyta munasunki, pantachiyta munasunki. Amariychu chayman, amariychu wakman, pantachikunku. Wakinkuna orgullunwan llutanman rin, pero chaypi kachkanku chakiy chaki, mana kanchu Santo Espíritu. Pero ñuqanchik Tayta Dios serviqkunapaqa kanan Santo Espíritu. Ñuqanchik aleluya adorananchik Tayta Diosta chiqappi, chiqappi. Pampachananchik runa masinchikta chiqappi. Manañam kanmanchu ñuqanchikpa chiqnikuy. Sichu qampa vidaykipi kachkan chiqnikuy, manam hamunqachu Santo Espíritu vidaykiman. Imanasqa mana chaskinkichu Santo Espíritu vidaykipi? Kachkan resentimiento, kachkan chiqnikuy, kachkan qampa runamasiykipa contranpi sunquykipi. Aleluya. Apóstol Pablo nin, pay llumpayta ñakarichirqa runakuna, pero Tayta Diospa Cristopa ñawpaqninpi pampachaykuq. Taytay pampachaykuq. Imaynam karqa, aleluya, mártir Esteban. Esteban, aleluya, primer mártir ninmi iglesia qallarichkaptin, iglesia Hechos libropi willakamun, amén. Pay, Aleluya, judiokunapa qayllanpi sayariykurqa, chay judiokuna sipirqa Cristonchikta, amén. Religioso judiokuna chay paykunapa leyllapi hapipakuqku hinaspapas paykunaqa religioso karqa. Munarqachu Cristopa qillqanta, Cristopa rimasqanta qatiqninkunatapas chiqnispa preso apananpaq. Amén. Pero hamurqa huk avivamiento. Imaynan chay hamurqa avivamiento? Santo Espíritu llaqtaman chayaykuptin. Chaymi ñuqanchik maskasun kay llaqta, quechua llaqtaman hamuchun Santo Espíritu. Hayki mañasun ñañaykuna, turaykuna. Mañakusun Chuya Espirituta. Tuta punchaw mañakusun. Chayamunqam Chuya Espíritu. Haykam iñinkichik ñañaykuna. Haykam iñinkichik. Gloria a Dios. Aleluya. Payman kachun gloria. Payman kachun alabanza. Gloria a Jesús. Sichu Santo Espíritu vidanchikman chayaramuptinqa ñañaykuna, ima allinraq kanman. Mana manchakunkichu vecinoykita. Wakinkunam nin, ay mana takisaqchu Tayta Diosman. Vecino, ima takinki? Imaynam kay pastorninchik chayaramun, aleluya, Manuel Cangana. Chisi tutam testifican Uyulumanta. Paysi aire libreman pasasqa Uyulupi, amén. Aire libre pasaptin huk warmi hamurun. Amén. Upallay, pasay kaymanta, pasay, pasay, nispa. Payñataq nin, pitaq kanki qam pasachiwanaykipaq? Autoridadmi kani. Aleluya. Pero kachkanmiki leyninchikpiqa manam pitapas upallachinachu. Religionqa pipas kanmanmi religionnin. Pasay, pasay. Gloria al Señor. Pero palabra nin pitataq kasunay? Runatachu, Diostachu? Pay yuyariykuspa mana risqachu, mañakuyta qallaykusqa. Hinaspa chayllapi, amén. Runakuna wakinkuna, hamuy hermano kayman, hamuy, chaskiykurqa wakinkuna. Chaynam vidanchik, ñañay. Wakinkuna chiqnikuwasun, wakinkuna chaskiwasun. Wakinkuna chiqnikuwasun, wakinkuna chaskiwasun. May risqanchikpi llaqtakunapi, gloria al Señor. Wakin llaqtakunapi ñañaykuna kay movimientota chiqninku. Amén. Paykunaqa pantachikuqmi, paykunaqa Satanaswanmi, wakunaqa legalistam, iskaykaman bautizan, wakunaqa amam rinkichu. Chayaramun, amén, ¿sabes? Ñuqanchik rinchik viaje misionero, amén, campañaman, religiosokuna, pastorkuna, falso pastorkuna, ¿sabes? Vigilia, vigilia, hamuychik vigilia, campañata amarinankupaq, vigilia, candadotaraq churarun chaypi. Papay, taytay, imata tusunku, saltakachanku, chay ukupi almakunata watanku chay falso pastorkuna. Tayta Diosqa nirqamiki riychik llaqtakunaman, tukuy lawman predicaychik, aire librepi imaynapipas mana ukullaman yaykuruchwanchu, man pipas derechon kanchu kay ukuman wataruwananchikpaq. Ñuqanchikqa librem kanchik callekunaman lluqsinapaq, campañakunaman rinanchikpaq. Pero kachkan ya saqra mana allin, aleluya, contranchikpi sayariqkuna. Pero kachkantaqmi runakuna, ñañaykuna, imayna mañakuchkanku Tayta Diosta, chayamuchunku allin willakuy, chayamuchunku Taytay, quechuakuna chay movimiento misionero, chayamuchunku, chayamuchunku, palabraykita uyariykunaykupaq, presenciaykim paykunawan hamun, Taytay chayamuchunku, chayamuchunku, gloria a Dios mañakunku, chaymi ñuqanchik mana kanmanchu desánimo, sichu chiqnikuwasun ñawpaqman, kuyawasun ñawpaqman. Aleluya. Mana maskachkanchikchu ñuqanchik runakuna kuyawananchikta, nitaq taqllawananchikta, mana. Tayta Diospaq kachun gloria, paypaq kachun alabanza, paypam obran ñañaykuna, turaykuna. Ñuqanchikqa necesitanchik Chuya Espíritu vidanchikman chayamunanta. Necesitanchik Chuya Espíritu vidanchikman chayamunanta. Manam chaynallaqa kawsachwanñachu, manaña ñañaykuna, mana puniña. Hawkalla kawaqchu, aleluya, qilla kawaqchu, vigilia, ma munanichu. Amén, tutallamanta matutino, mana munanichu. Wak Boliviaman ñuqa rirqani, yachankichik, Bolivia llaqtaman. Chay Boliviapi ñañaykuna, tawa punchaw, pichqa punchaw fiesta. Paykuna mañakun pastorninta, pastor, ñuqaykuqa munaniku uyarikuyta, uyarichkankichikchu? Alabay, alabay Tayta Dios. Ñuqaykuqa munaniku tutallamanta tarderikuq tuta horas. Kimsakaman palabrata muñaniku. Kimsakama munaniku, yarqaymantam kaniku nispa. Ñuqa ciertochu kanqaku? Paykunaqa tuta tutallamanta tukuy punchaw mana saykuspa. Qamri iskay horachawan puñuchkanki. Imaynam Santo Espíritu vidaykiman hamunqa? Chaykunaqa danzanku espiritupi ima sumaqtam alabanku. Espiritual kaspaqa ñañaykuna yanapaymi chay. Eso es ayuda. Pero chirikuna, wañu wañukuna qipaman aysasunki. Amaya qipaman aysawaychikchu ñañaykuna. Chuya espiritual huntachikuychikña. Imaykamam mana huntachikunkichikchu. Imaykam hinalla chiri chiri imaynataq kanqa. Almaykitataq pierderuwaq, ha? Hayka munankichik chuya espirituta? Haykakamataq Tayta Dios nichkasunki, huntakuy, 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 huntakuy nispa. Haykakam rimapayachkasunki Tayta Dios, mana kasukunkichu. Mana kasukuqkunaqa huchapim kachkan. Tayta Dios yachachkanmi si qam maskachkanki o mana maskachkankichu. Haykataq maskachkankichik? Wakinkuna mana maskanchu. Pero maskay ñañallay, turallay, maskay. Admiracionpi ñuqapini imaynataq paykuna tutallamanta. Ma puñunkuchu. Tarde riykuq tutapas kimsa culto. Kimsa kama culto. Pero kusi kusisqa kaynallaña hawaspa. Mañakuspa rimapayaway taytay. Culto pasarun waqakunku fiesta pasaruptin. Imaykamaraq kunan. Taytay ama saqiwaykuchu. Kusisqallaña fortalecido pasanku llaqtankuman. Kaypi ñuqanchik huñunakunchik, batalla kachkan sapa punchaw. Sichu mana qam huntakunkichu Chuya Espirituwan, hinallam batallapi, o sea, qam kanki imaynam? Fracaso. Vencichikunki pruebawan, vencichikunki demoniowan, vencichikunki aychaykiwan. Mana Santo Espíritu vidaykipi kaptin. Pero imataq faltasunki qamta mana Santo Espíritu vidaykiman hamunanpaq? Kan imaya orgulloykichiki. Kusa tukunki. Ay, ñuqaqa oracionmi kani, ñuqaqa kayna, ñuqaqa yachani, ñuqaqa kay. Yachankichu imatapas, pero yachani, yachani. Ima yachankichu? Santo Espirituwan huntachikuy yachanaykipaq, más bien. Santo Espirituwan huntachikuy imallapas yachanaykipaq. Paymi maestronchik, Santo Espíritu maestronchik. Chayta yachachirqa apóstol Pablo. Imaynam karqa pay hunta hunta y huntasqa, hinaspa pampacharqa runa masinta. Chay yachachirqa pay, amén, qamkunapas pampachaychik. Imaynam Tayta Dios munan ñuqanchik runa masinchikta pampachananchikta. Runa masinchikqa valinmi, Tayta Diospaq valin huk alma ñañaykuna. Chaymi saqra watarun, saqra aparun, saqra currararun almata, ñuqanchikmi kanchik libre. Paykuna maña, paykunapaq mañakunanchikpaq, paykunata yachachinanchikpaq. Aleluya. Gloria a Jesús. Gloria a Jesús. Sichu ñuqanchik mana pampachayta munasunchu, Satanás vencewanchik. Amén. Hinaspa mayman apawanchik? Chiriayman. Pim, pim ñuqanchikpa sunqunchikta riqsin? Tayta Dios. Paymi yachan. Paypa qayllanpim kachkanchik. Paymi yachan imayna pay kuyasqaykita, imayna Chuya Espíritu vidaykiman hamunanta munasqaykita. Amén. Sichu hamunanki Chuya Espíritu vidaykiman hamunanta, aleluya, man puñuytapas tariwaqchu, ni yarqaypas kanmanchu. Chuya Espíritu, mana munanichu puñuyta, mana munanichu mikuytapas, hamuy, chay atiyta munani. Taytay, atiyta, chay Santo Espíritu ñañaykuna Dios, kikin Tayta Dios. Pay hamuptinqa atiymi cheqapuni chayamun. Atiymi chayamun. Chay atiywanmi obra avanzan masta. Gloria a Dios, aleluya. Mañakuy Tayta Diosta atiy vidaykiman chayamunanpaq. Chay Primera de Corintios capítulo 2, verso 13. Aleluya. Tayta Dios niwanchik kaypi. No, Romanos 8, 27. Romanos 8, 27. Tayta Dios niwanchik. Llapa runakunapa sunqun riqsiq Diosmi yachan Chuya Espiritupa iman nisqanta. Payqa Diospa munasqanman hina llapallan iñiqkunapaq mañapun. Aleluya. Gloria, Tayta Diosninchikmi riqsin sunqunchikta. Hinaspa yachan ima ñuqanchik munasqanchikta. Hinaspapas imayna Santo Espíritu ñuqanchikpa favorninchikpaq mañakun. Kikin Santo Espíritu munan sunquykiman yaykuyta. Kikin Santo Espíritu munan vidayki paypa yanapakuyninwan kawsananta. Yachankichu, uyarikuy. Payqa munachkan, payqa suyachkan mañakunaykita, chuyayanaykita, allin kawsayman chayanaykita, runamasiykita pampachanaykita. Chay chiqnikuykuna ama sunquykipi kananta munanchu Santo Espíritu. Pay mañakuchkan. Imaynataq mana qam provechankichu hinaspayki ninkichu, hamuy Santo Espíritu, Chuya Espíritu necesitaykim, papallay. Haykam ninkichik chay sitioykichikpi. Gloria a Dios, aleluya. Amén. Chaymi nirqa 1 Corintios 2:13. Kaykunataqa rimanku mana runapa yachayninwan yachachiwasqankunam, yachachiwasqankuman hinachu. Aswanqa Diospa Espiritunqa yachachiwasqankuman hinam. Chaynapim yachaniku Espiritumanta, Espiritumanta kaqkunata Espiritupa yachachisqan rimay, rimaykunawan. Amén. Aleluya. Ima nirqam apóstol Pablo? Apóstol Pablo chayarqa Corinto llaqtaman. Imanasqataq nichkan? Mana ñuqaqa, amén, runapa yachayninwanchu ñuqaqa hamuni. Porque apóstol Pablo karqa huk runa, yachayniyuq runa, erudito, conocimiento, leykunata, abogado hina, doctor hina karqa mundopaq, religionpaq. Religionqa mundo hina, ñañaykuna. Yachanaykichikmi. Religionqa mundo hina. Pero Tayta Dios servikuyqa espiritual, hanaq pachapaq. Chaypi ñuqanchik kachkanchik. Chaypi ñuqanchik kachkanchik. Apóstol Pablopas chaypiña kachkarqa. Hinaspanmi nirqa, qamkuna qawapayawankichik yachayniyuq kasqanta, pero manam ñuqaqa hamunichu chaykunawanqa, sino ñuqa hamuchkani, aleluya, Tayta Diospa atiyninwan, Espiritunpa ñuqata yachachiwasqanwan, con el poder del Espíritu Santo, no con sabiduría humana, sino Espiritunwan. Chaynam purinanchik, ñañaykuna. Santo Espiritunwan purinanchik. Maskananchik. Imaynataq chayamunqa, hermana Reina? Chayamunqa mañakuptinchik. Amén. Kusikuni rikuykuspa. Amén. Mañakuptinchik. Qayakuptinchik. Esfuerzota ruwaspanchik. Riqsikunayki kikiyki imayna kawsasqayki. Quechuakuna uyariychik. A ver, nin quechuakuna orgullon kan, ¿ah? Orgullo. Imawan ya orgulloyki? Ma yachanichu ima orgulloso kanki. Imawan, imam qampa kan orgulloy kananpaq. Ay, ka. Ari, hamunqañam Santo Espíritu. Chaylla, chaylla, imapaqmi llumpayta mañakusaq. Salvolla imaynapas salvarukusaq. Mana. Chayqa rebelionmi. Chayqa, amén, mana allinchu Tayta Diospa qayllanpi. Humillakuna ni Taytay necesitani Chuya Espirituykita. Quykuway, Taytay. Yachaykachiway, papallay. Wischuy kayta, qichuy kay orgulloyta, mana allinmi kachkan ukuykipi. Orgulloy kanqa, ukuykipi kachkan mana allin. Demonio kachkan ukuykipi. Wischuy chay demoniota. Hayk'aq demonioyuq kachkankichik? Amén ninchu. Wischuy amigoykichu demonio. Pueden la sangre de Cristo. Amigaymi demonio. Señor reprenda, aleluya. Qampaqa amigoy kanan Cristo. Santo Espíritu kanan. Atiyniyuq kanayki. Chuya kawsaypi purinayki. Hayka munankichik chayta? Hayka munankichik? Alabay Diosninchikta munanim niy, Taytay. Hamuy Chuya Espíritu. Hamuy Chuya Espíritu. Gloria a Jesús. Aleluya. Apóstol Pablo nirqa, mana munanichu kay mundo yachayniykunawan purinanta. No quiero las cosas, hay conocimiento humano. Mundopa yachaynin kan. Pero chayqa tukuqlla. Chayqa pasaqlla. Sirven kay mundollapaq. Amén. Pero Tayta Diospa yachachikuynin sirven kay mundopaq, kaq wiñay kawsaypaq. ¿Entiendenkichu? Anotay chay 1 Corintios 2.13. Amén. Hinaspayki leey tukuy Corintiosta, tukuy Romanos, palabrata leey, mikuy, mikuy, sapa punchaw. Leeykuy Bibliata, ñañallay. Yachay. Amén. Leey, leey Nuevo Testamentota, imaynataq karqa ministerion Cristonchikpa. Imaynataq qallarirqa kay iglesia, amén, Tayta Diospa iglesia. Amén. Ma ñuqallanchikchu kanchik, achka achka kachkan kay mundopi, amén. Tayta Diospa iglesian. Pim iglesian? Kuyaqninkuna. Qam kuyankichu Tayta Diosta? Iglesian kuyaqninkuna, Santo Espíritu kuyaqkuna, qellqan kuyaqkuna, hinaspa palabran kasukuqkuna. Orgullosokunaqa manam iglesianchu. Kusatukuqkunaqa manam iglesianchu. Rebeldekunaqa manam iglesianchu, ni mana kuyaqninkunapas manam iglesianchu. Chaymi qam amistanayki Tayta Dioswan. Ninayki, Taytay, qamta chiqnikurqayki, qamta rebelakurqani, pampachaway, Taytay. Kunanqa qanwanmi kawsayta munani. Qanwanmi hamuy vidayman. Sichu qam ninki hamuy vidayman, hamunqam. Vidaykita cambianqa. Santo Espíritu atiyta qusunki. Chaypim qam ninki, chiqapmi kasqa. Ñuqapas lucharqani Santo Espiritupaq. Capazchiki mana ñuqapaqchu nirqani. Pero huk punchaw hamurun vidayman Santo Espíritu. Huk punchaw chayaramun Santo Espíritu sunquyman. Amén. Ñuqa karqani manchakuq warmi, complejada warmi. Capazchiki manapas kaynachu imaynachá, mana karqachu firmeza vidaypi. Huk niwaq chaynachik, huk rimaq chaynachik, mana ñuqa allinta, allintachu takyarqani palabrapi. Rirqani kayman wakman iglesiakunaman, pero uyariykuni Santo Espíritu juntan iglesianman. Taytay, sichu ñuqa kani iglesiayki, sichu ñuqa kani wawayki, Quykuwayari Chuya Espirituykita, necesitani chay atiyta. Taytay, ma atinichu batalla trabajopi, batalla aylluywan, batalla kaypi, batalla mana aguantana wañuytapas munaniña nispa niq kani Tayta Diosta. Huk punchawñataq hamurun vidayman. Lenguaskunapi rimayta qallarini. Kuyakuy qallarin almakunapaq, enemigokunapaq, siempre enemigonchik kanmi. Chiqniwaqninchik, llakichiwaqninchik chaykunapaq kuyakuy hamurun. Imataq kay nini? Imaynapitaq ñuqa kay sunquy huklayaña, sumaqllaña? Taytay, qampa atiyniyki. Gracias, Taytay. Chaypi adorani Tayta Diosta. Ni atiranichu Tayta Dios adoray. Pero kunanñataq adorayta qallaykuni. Sasachakuypi, llaki vidapi imaynapas Taytay qam ñuqawan kachkanki. Ima sumaqmi kanki, ima hatunmi kanki. Ñañallay, turallay, chiqapuni hamunqa Chuya Espíritu vidaykiman. Hamunqam vidaykiman. Ama dudaychu, ama dudaychu. Tayta Diosninchik kawsanmi, ñañaykuna. Kawsanmi. Gloria a Jesús. Kikin Cristonchikpas juntasqa karqa kay pachapi. Amén. Maypi juntachikurqa pay? Bautizaykukurqa hinaptinsi rikusqa hanaq pachamanta huk hamusqa paloma hina huk atiy chayaykamusqa kay hombronman. Chayna hamuykuptin Tayta Dios rimapayamurqa runakunapa qayllanpi wak río Jordán nisqanpi. Amén. Wak Israel llaqtapi. Amén. Chayta aleluya. Tayta Dios rimapayaykamusqa hinaspa nisqa, kaymi waway. Kuyasqay waway, paymi voluntadniyta ruwanqa. Ima allinchi Tayta niykuwanchikman ñuqanchikta, kaymi waway, kaymi munasqayta ruwan. Qam ruwankichu Tayta Diospa munasqanta? Icha munasqaykitachu ruwanki? Aychapichu purinki? Aleluya, ruwasunchik Tayta Diospa voluntadninta. Kasukusunchik palabranta. Sichu qam chayna kanki, hamunqa Chuya Espíritu. Chuya Espíritu huntaykurqa Cristonchikman, imatam ruwarqa pay? Chayarqa, pasarqa desiertoman. May desiertoman? Amén, wak urqukunaman ya, sapallan mañakunanpaq. Pay nirqa, Taytay, willanaymi kay qillqaykita, ñuqa hamuchkani yacha, porque pay yacharqa, maymanta hamurqa Cristo? Hanaq pachamanta. Chiqapuni qawarqa. Chaymi ñuqa rikusqayta nichkaykichik. Tayta Dios kachamurqa kay pachaman. Ñuqa willanaymi kay runakunaman. Kay religiosokuna nin, kayllapim, kay tiempopipas kachkanmi. Religiosokuna nin, kay tukunqa kaypi, wañusunchik, allqu hinam kanchik, misi hinam kanchik, kuchi hinam kanchik, animalmi kanchik. Kay hayk'akamachu kawsakusun? Capazchiki pachak wata, ima chunka wata, pichqa chunka, imaynachá. Pero chayllapim usyan, chayllapim tukun. Chayna karqa qipa tiempokuna runakuna. Chaytam hamurqa Cristo nirqa, manam chaynachu, wiñay kawsaymi kan. Aleluya, ama saqrawan engañachikuychikchu. Saqram, aleluya, engañan runakunata hinaspa nin, Aleluya, mikukuychik, tusukuychik, tusukuychik, imatataq apankichik? Ah, infiernoman chayarunki, Tayta Dios qayllanman chayanki. Huchasapa runakuna infiernopa, chuya chuya puriq runakuna hanaq pachapaq. Chayta yachachirqa. Pero runakuna imatataq ruwarqa? Wañuchiyta munarqa. Qampa qamqa kanki demoniopa wawanmi. Beelzebú sutiyuqpa atiyninwan qam ruwachkanki. Chiqniqku, pero millayta Cristonchikta. Imayna ñuqanchiktapas chiqniwanchik, capaz qampas chiqnis qawamuwachkanki, pero Cristom kuyasunki. Ignorante kaspaykim chayna qawamuwanki piña piñallaña. Sichu qam yachawaq Tayta Diospa voluntadninta, puñuqkuna, icha qam yachawaq Tayta Diospa voluntadninta, alabawaq Tayta Diosta, yupaychawaq Tayta Diosta. Aleluya. Gloria a Jesús. Manam yanqachu kay ñañaykuna turaykuna. Ñuqa kaypi kawsachkani, sayachkani, yachani imayna Santo Espíritu ñuqapa vidayman chayamusqanta, achka achka vidanman chayamusqanta. Imayna wakinkuna karqa, mana Tayta Dios kuyaq, kunanqa fuego kachkanku, richkanku almakuna. Amén. Saqramanta qichunanpaq, saqramanta yachachkanku imayna runakuna ñakarisqanta. Hinaspa mañakuchkanku, Taytallay, Gloria a Jesús, yanapaykuway. Ñuqa kunan kachkani, hamurqani, wawakunam urqun urqun chayamurqani. Kay predicaykusaq hinaspa chaymanta rinay velorioman. Chay chay amhuku vida, amén, hayamuwan. Imanasqataq vidaywan? Wañun kay, wañun kanan qusay wañurun. Imanasqataq chay pasan? Chayraq paykuna Cristota riqsichkanku. Saqraya, saqraya aysachkan infiernoman. Aleluya. Quizás huk tiempo paykuna rebelakurqaku, mana, ama rimapayawaychu, religionniymi, mamachaymi, mamachaymi, mana ñuqa costumbreymi, costumbre. Chay costumbrewan ya infiernoman rinqaku. Chay costumbremanta rimarqa Cristonchik, ñañaykuna. Musuq kawsayman yaykunanchikpaq. Chaypaqmi ñuqanchik preparakuchkanchik runakunata yachachinanchikpaq, musuq kawsayman yaykunapaq. Pero manam imatapas atinkichu mana Chuya Espíritu vidaykiman chayamuptin. Maskanaykim Chuya Espirituta. Manaraq bautizakuchkaspa maskay, maskay. Maskaptiyki bautizakunki, chaypi hamunqa Chuya Espíritu. Qam kanki huk hatun siervo, sumaq sierva, amén, Tayta Diospa makinpi. Haykam chayta, chay, chayna kayta munankichik? Gloria al Señor, aleluya. Así que ñañallaykuna, turallaykuna, gloria, kachkan achka historia Chuya Espiritumanta, amén. Gloria a Jesús, aleluya. Amén. Kichaykuychik Apocalipsis capítulo 22, verso 17. Chaywan ñuqanchik tukusun, amén. Kanja vigilia kunan tuta, amén. Apocalipsis 22, 17. Imaninmi kaypi? Amén. Chuya Espirituwan Corderopa novianmi kaynata ninku. Hamuy, nispanku. Pipas uyariqa nichun, hamuy. Pipas kuya kuyanayachikuqa hamuspayá kawsachikuq yakuta mana imallatapaq, mana imallapaq tomachun. Gloria al Señor. Santo Espíritum kay pachapi kan, ñañaykuna. Aleluya. Novianmi iglesia. Amén. Paysi nin, hamun. Uyariychik, huk religionmi kan. Sabes imaninmi chay religión? Capaz qam uyarirqanki. Kay pasajita hapinku paykuna. Hinaspam nin, yawkuna, kanmi Dios Madre. Uyarirankichikchu? Dios Madre. Castellanopi nin, y el espíritu y la esposa dicen, ven. Kayqa esposa nin. Pi esposamanta rimachkan? Ñuqanchikmanta, iglesiamanta. Manam ima warmimantapaschu. Nosotros somos la esposa de Cristo. Gloria al Señor. Chayta hapinku, ninmi hamuy, hamunqa Cristo, madre, amén. Dios madre, chay esposa. Mana chay allinchu, doctrina de demonio. Amén. Kaypiqa kachkan Tayta Diospa iglesian. Sapa punchaw nichkanchik, Cristo hamuyña, kutimuyña, apakuwayña. Gloria a Dios, mundo millay kachkan, ñañaykuna. Cada vez más triste. Matrimoniokunapas separakuchkan, cristianokunapas takanakuchkan. Millay manaña rimanakuy kanñachu. Extraño hina wasinpi. Amén. Ya quieren aparentar nada más. Casadom kani, casadam kani. Imaynataq kanki warmiykiwan? Rimanakunki, muchanakunki, abrazanakunki, takanakunkichu? Imanam insultanakunankichikchu? Sientichikunkichikchu? Amén. Kaynata niykuwan waqachkanki. Kaynata niykuwan wakinñataq, ay, kaynata niykuni. Ama chayna purinachu. Tayta Dios qayllanpiqa matrimonioqa rimanakunan. Tienen que hablar, comunicación ninmi, amén. Amén. Wakinkuna rimanakunkuchu. Kanqa kaypi renovación de votos matrimoniales ninku hayk'ata uyarini chayta ruwankichikchu. Amén. Chaypi amén yachakuychik quechuakuna. Qhawanakuyllatapas. Mana yachankuchu ni qhawanakuyta. Amén. A ver, Felipe, qhawana qhaway ñawinpi esposaykita. Yachankuchu. A ver. Aquilino esposaykita ñawinpi qhaway. A ver, wak Delfina, ñawinpi qhaway esposaykita. A la fuerza qhaway. Amén. Gloria a Jesús. Huk vez kanqa kaypi kan renovación maypi kan San Pedropichu hamunku matrimoniokuna quechuapi. Yaw, qhaway. Ni warmipas. Yaw, imataq kaykuna matrimoniochu ima enemigochu ima. Qhawanakuyta munankuchu. Batalla saqrata wischuni chaypi. Atasqa kasqa warmi qharipas atasqa. Kaynalla. Abracay. Qhawapayay. Qhipamanraq. Qhari kayna. Millakuq hinaraq. Chayna. Warmiñataq pobrellaq. Ah, chaynanachu. Tayta yachachiwanchik imayna matrimoniokuna kawsanantapas. Kuska, sumaq, qhawanakuspa, parlaspa. Pitaq separan qharita warmita? Satanasya, mana mañakuptiyki, mana espiritual kaptiyki. Sapa punchaw reclamachkanki. Qullqiri, qullqi, qullqi. Wa qhariri, mikuy, mikuy. Quykun 10 solesta. Mañachkan imata, cevichetaraq mañachkan. Ni pescadopaqpas alcanzanchu chayqa. Gloria a Dios. Ma allinchu kawsankichik. Imata ruwana allinta qhawana Tayta Diosta mañakuna papallay. Ofendiyta munanichu esposayta, esposoyta, wawayta, pitapas. Quway Chuya Espirituykita, mana yachayniyuqmi kani ninayki. Humilde kanayki ñañallay Tayta Diospa Espiritun chaskinaykipaq. Sayariykusun llapallanchik. Gloria Taytay. Urrilebebey kima ribayasaya. Wischuy llapa supay llapa mana allinta. Chuya Espíritu hamuy vidayman niy. Sayarispayki apurawman. Altarman munaspaqa hamuy mañakuspayki. Qaparispayki Tayta Diosta. Qam yachanki Tayta Dios kawsasqanta. Qam yachanki imayna vidayki kasqanta. Iskay uya kasqaykita imaykamam chayna kanki. Urrikima ribayasaya. Mana iñinkichu Chuya Espiritupi, mana iñinkichu kay palabrapi. Imanasqam yanqapaq hamunki, imanasqam yanqapaq uyarinki. Tayta Diosqa kawsanmi. Tayta Diosqa munan vidayki cambiayta. Allin kawsayman apayta munan. Irrelebebebe. Taytay Diosllay, mañakuy, mañakuy, mañakuy. Taytallay, Santo Espíritu, Chuya Espíritu, hamuy sunquyman, kuyakuyta quway, almakunatan kuyayta munani, qhaway aylluyta imayna kasqanta, qhaway taytay wawaykunata imayna kawsasqanta. Mana iñiyniyuq kasqanraykum, mana iñiyniyuq kasqayraykum wawaykunapas chinkachkan. Mana iñiyniyuq kasqayrayku wawaykunapas ñakarichkan, ñakasqa purichkanku. Yanapaykuway, Taytay. Pampachaykuway, Taytay. Quway Chuya Espirituykita. Niy, quway Chuya Espirituykita. Vidayta cambiay. Aylluyta cambiay. Salvay almayta. Rumi sunqum kani, Taytay. Y requema ribayasaya. Religioso hinam purichkani. Aleluya, costumbresqa hinam purichkani. Manam chayna puriyta munanichu. Hamuy Espíritu Santo vidayman. Hamuy sunquyman. Oh, taytallay, papallay, mañakuy, mañakuy. Mañakuy, Tayta Diosta mañakuy. Oh, relebebebe. Cristo hamuy. Papallay hamuy. Rumi sunqum kani. Mana ñuqa maskarqanichu Chuya Espirituykita. Kunanmi munani requema ribayasaya. Kunanmi munani ni irakama ribabayasaya. Kunanpuni munani ni glorificakuy vidaywan. Glorificakuy vidaywan ni. Glorificakuy. Rumi sunqun kani. Llampu sunquta uywaway papallay. Llampu sunquta uywaway. Chiryaruni llumpayta. Masyachikuchkani demoniowan pruebakunawan masyachikuchkani. Taytay hamuy vidaywan. Hamuy vidayman, hamuy vidayman. Aleluya, aleluya. Aleluya. Hamuy vidayman papallay. Gloria kachun qamman. Chuyam kanki, chuyam kanki, Dios nillay. Aleluya, adoray Tayta Diosta. Ancha kuyakuq Sunquywanmi nikamullayki. Chuyam kanki, chuyam kanki, Taytallay. Chuyam kanki, chuyam kanki, Dios nillay. Aleluya. Nispa Pasunki, adorasunki. Qayllaykipi akllakusqayki. Kimsa sutikipi sapan Señorllay. Chuyam kanki, chuyam kanki, Dios nillay. Nichkasunki qunquraspanku. Angelkuna kusikuspanku. Wiña wiñay munaychakuq Taytallay. Chuyam kanki, chuyam kanki, Dios nillay. Kuyaspaqa ancha kuyakuq, sentenciaspa huklla rimayku. Astawanmi riqsikuyki, Señorllay. Chuyam kanki, chuyam kanki, Dios nillay. Rikullani rurasqaykipi, inti killa quyllurkunapi. Wayta sacha tukuy kaqpim Taytallay. Chuyam kanki, chuyam kanki, Dios nillay. Kuyaspaqa ancha kuyakuq, sentenciaspa rimayku. Astawanmi riqsikuyki, Señorllay. Chuyam kanki, chuyam kanki, Dios nillay. Rikullani rurasqaykipi, inti killa quyllurkunapi. Wayta sacha tukuy kaqpim Taytallay. Chuyam kanki, adoray, adoray. Irakama riwaway, chuyam kanki. Kuyaspaqa Ancha kuyakuq, sentenciaspa. Rikima riba baba. Rurasqaykipi Inti killa quyllurkunapi Wayta sacha tukuy kaqtin Taytallay Chuyam kanki Niy Tayta Diosta Chuyam kanki Simiykita kichariy Chuyam Diosninchik Manam qanrachu qamhina manam Payqa chuya chuyay chuyam Chuyayachiway niy Chuyayachiway papallay Irre quema arriba vaya saya Chuyayachiway Señorllay Chuyam kanki chuyam kanki Diosnillay Rikullani Rurasqaykipi Inti killa quyllurkunapi Astawanmi riqsikuyki Señorllay Chuyam kanki chuyam nini chuyam kanki Adoray, adoray mamay, adoray Tayta Diosmi kuyasunki. Angelkuna kusikuspanku Wiña wiñay munaychakuq Taytallay. Aleluya. Adoray chaypi. Papallay chuyam kanki. Chuyayachillaway papallay mañakuy mañakuy tukuy sunquykiwan hamuy Santo Espíritu Chuya Espíritu hamuy. Aleluya huntaykuway di sirvinaypaq testimonio kanaypaq papay sutiyki riqsichinaypaq runakunaman llaqtakunaman apaway taytay. Aleluya, aleluya, aleluya. Qamman kachun gloria. Qamman kachun alabanza papallay. Gracias, gracias. Gracias papay, astawanmi riqsikuyki. Ruwasqaykiwan, kay viday taytay tikrasqaykiwan. Pima ruwanman chayta sapallayki qanmi papallay. Gracias niy. Hinaspayki sitiochaykiman riy. Gloria a Dios, maskay Tayta Diosta, maskay ñañallay turallay. Kawsanmi Diosninchik. Gloria a Dios, aleluya. Gloria kachun, gloria a Jesús. Amén. Aleluya. Mañaykukusun. Amén. Pero kachkantaqmi. Saludukunaykam chaskikusun ñañaykuna. Arequipa lawmanta Leonixa Tayta Dios saminchasunki. Haykam salud chaskikuychik ama saykuspa. Sabino Quispe, Tayta Dios saminchasunki, hermano Sabino Romero Liz, Rosel Ica llaqtamanta, Tayta Dios saminchachun Icata, amén chaypipas kachkan achkan quechua rimaqkuna. Victoria Huaqui, Huánuco, Pelagia Pariona, Sabino Quispe, Manuela Chipana, Tayta Dios saminchasunki. Aleluya, Juana Taipe, Bernardo Mesa, Samuel Vega, Epifanio Quispe, Esperanza Torres. Haykam saludanchik. Tayta Dios saminchasunki, Chuya Espiritunwan juntasunki qamtapas. Amén. Quechua rimaqkuna. Aleluya, Tayta Dios kuyawanchik, mana munanchu ñuqanchik qipapi quedananchikta. Tayta Dios munan ñawpaqman rinanchikta, ñañaykuna. Ñawpaqman risunchik. Makichaykita uqariykuy. Papallay, Diosllay, gracias. Kay redes sociales ukumanta achkallaña. Wawaykikuna llaqta masiyki wakinkuna, papallay, saminchaykuy Ica llaqtata, Huancavelica, Arequipa, tukuy lawta, papallay, wak Bolivia llaqta, Paucar del Sara, aleluya, yanapay, papallay. Churiyki Jesucristopa sutinpi mañakullayki, kay llaqtaykita, kay San Pablo llaqtata uqariy. Chuya Espirituykiwan huntay hinaspayki apay llaqtakunaman. Palabrayki willanankupaq hampaqa hamunayki kayllañam, Taytay. Aleluya, yanapawayku, yanapawayku, Santo Espíritu, hamuy vidaykuman. Ale almakuna kuyanaykupaq, Taytay. Voluntadniyki ruwanaykupaq. Gracias, Taytay. Redes sociales nisqan ukumanta wawaykikunatapas saminchay mastaraq. Amén y amén. Tayta Diospa llaqtanmi nin, amén. Chaynam despedikuniku, aleluya. Llapallan kay Perú llaqta tukuy lawpi kay programa allin willakuy chayasqanman. Amén y amén. Si este programa ha sido de bendición para su vida, comuníquese con nosotros al 973 111 063. O visítanos en la avenida 28 de diciembre, 145 Yerbatero San Luis, Lima, Perú. Hasta aquí hemos presentado Allin Willakuy. Sintonícenos en nuestra próxima emisión, a esta misma hora y por este mismo canal. Dios les bendiga.